mayebhere kaloku ubhalwe ngayo kwibhayibhile yakho. Chapter 13 verse 5. Hebrew chapter 13 verse 5. Isimilo senu masibe sesingathandi mali. Yanelani zizinto eninazo. Kuba etshilo yena ukuthi andiyikukha ndikuyekele. Wabuya wathi andiyikukha ndikushiye. Le verse. Indlela emane beyiyo mayingafani nale ndlela kwethu kuzogqibela abantu abaninzi bayiyo. Ndithini? Yeyiphi le ndlela abantu kwezi ntsuku zokugqibela bayiyo? Banesimilo sokuthanda imali nesimilo sokunganeli. Ndidibana ntoni? Banesimilo sokuthanda imali nesimilo sokunganeli. Kungabafundisi banesimilo nemo yokuthanda itshelede. Ugqiba kwabo bangoneli nayinto le banayo. Ngoku betshele empokothweni. Inkosi oxola isikelele. Ndinguye naje. Inkosi oxola isikelele. Niyayiqonda? But ndithi banje ndike ngoku lo moya wesisimilo uyasuleleka. Usulelekela nasebantwini. Inkosi oxola isikelele. Ithi ke yona ke ndiyaninqanda. Ningabikho nje. Ithi yintoni isizathu sokuThixo asinqande singabiyo le ndlela bayiyo abantu bentsuku zokugqibela? Ngoba utshilo wathini? Soze ndinishiye, soze ndinithini? Ndiniyeke. Nayazi uba le vesi yanikwa uYoshua ezawuqhuba akhokele ibandla ahambe noThixo esisa abantwana bakwaSirayeli apho bebemele babakhona. Wathi uThixo soze ndikushiye, soze ndikuyekele. Wathi uPawulos laa nto ibithethwa kuYoshua ibithethwa nakuthi soze ndikushiye, soze ndikuyekele. Wathi uYesu yena kuMateyu 28 ndinawe kude kusemaphakathini. Nto leyo isaphinde ikonfirma le nto ithi soze ndinishiye, soze ndiniyekele. Inkosi oxola isikelele. So nakwesiphi na isimo uThixo soza kushiye, soza kuthini? Soza kuyekele. Inkosi oxola isikelele. Kangantoba ndisiphakamisa isimo mna ndingagqithanga kuso, ndiphakamisa ukugqitha xa ndigqithi lapha kuso. Because apha kuso ndilinde ukwedlula kuba everything that comes, it comes to pass. Therefore, since I know ukuba izele ukuze idlule, ndilindele le nto izakwenzeka emveni kwayo. Inkosi oxola isikelele. Niyayiva le nto? Nam ndifuna ke ngoku kwezi ntsuku zokugqibela ke kube khona abantu abakwaziyo mani ukumthemba uThixo. Le nto into yokuba xa isithi uThixo soze ndimshiye, soze ndimyekele, ungayivi nje into hey. Kodwa uyive ibe practical apha kuwo. Utsho ukuthini xa isithi soze ndikushiye, soze ndikuyekele? Niyayiva ke le nto ndiyithetha ke bazalwane? Khandityhileni phaa kulaa ncwadi kuthiwa yikaYobi. Nityhile uchapter 31 nindifundele uverse 4. Andithi na kaloku yena uyazazi iindlela zam. Maki sithatha ngoThixo apha. Niyandiva? Uthini kuYobi ngoThixo? Andithi na kaloku uThixo lo uyazazi iindlela zam. Right. Nindimamele? Okay, nisatyhile okanye? Tyhelani kutyhileke bazalwane bam.
uyazi ukuthi uyiqale kangakanani na. Silawe mthini akunanhloni. Mhlambe ka ufanele uyifunde iTestament indala. I will understand. Ngoba nayo yonke le nto ikhona nakuTestament yenje. Because uqalisile ne-right ngoku kaphinde ufunde ke esukwini. Andithi na kaloku yena uyazazi. Andithi na kaloku yena uThixo uyazazi indlela zami ayikapheli la verse ngiyayiqonda. Ewabala onke amanyathelo. Mamelani le ndawo. Njobe sazi indlela zami, yintoni indlela zakho? Yintoni indlela zakho? Zindawo ohamba kuzo ne? Nezinto ojongene nazo. Alright? Indlela yakho yintoni? Ubomi bakho. Ngoba xa uphuma usenyuka, uphuma ngegate usenyuka, usiya etheni, ukuloo ndlela ngoku andithi. Masiqale siyithethe practical indlela le. Kwenzeke uziqala ubone indlela, phambi kokubone ngenye. Niyandiva? Ngoba andifuni into zathi xa ephuma athi kushunyayeli. Ndifuna into othi ibisithi into. Ngoseqalisile. Indlela zakho zizo zonke indawo uhamba kuzo. Andithi indawo uhamba kuzo zizo zonke into zenziwa nguwe. Obe indlela zakho zigozo. Ithi le nto wenza into ezigozo. Andithi obe indlela zakho zilulekile zi-straight. Ithi le nto uwena wenza into ezi-straight. Indlela zakho zinduni. Zento zenziwa nguwe. Ndiyabuza ke ngoku. Zintoni indlela zakho? Zezinto zenziwa nguwe neento zingqamene nabani? Nawe. Ngoseqalisile. Igama lazo zintoni? Zindlela zakho. Ithi ke iBhayibhile uThixo uyazazi. Mamela ke ngoku le ndawo yesibini. Kuba apho ndifuna uyakhona le ndawo yesibini, le part yesibini yale sentence ithi uwabalile namantoni? Mani bazalwane. Yintoni amanyathelo akho? Aniwazi namhlanje ne? Yintoni iziteps zakho? Nizawuthi zazanto kwenyuka ngazo xa kusiwe upstairs. Zintoni iziteps zakho? Amanyathelo akho. Ndifuna uqale kuqala ngoba ngoku kufuneka simazi ukuthi uThixo ukude kangakanani okanye umfitshane kangakanani nakuthi. Because le nto siyibhuda ngokungazi uba uThixo ukude kangakanani okanye umfitshane kangakanani nakuthi. Niyandiva? Abe sithi yena uThixo mna ndineli lizwi lithi soze ndinishiye soze ndinilahle. Ethetha nabantu abambona esemajukujukwini esezulwini ngapha kwengqimba zamafa. Ukuba eveta sebethandaza ecaweni. Wena Thixo usemajukujukwini emazulwini ubona into bangomnye. Ngapha kwengqimba zamafa. Thangela imkhumela ithika abantwana. Ude noThixo bambiza kude. Akanguye lo ndimazi. Uthi lo ndimazi soze ndikushiye ndiyongena ngapha kwengqimba zamafa. Ushiye emhlabeni. Bangapi apho kungathi kanti uThixo bamkhwaza ezulwini. Hlathi nomoya ingcwele bampize ubabona into yokuba bakhwaze into befe. Sinse kude kakhulu. Moya ingcwele enathi kule nja. Aphinde amjonga kodwa. Undawo wamamkela wambeka pha landa mkhwaza kuye. Umkhwaze phi? Ithi iBhayibhile xa usindiswa ukholwa ngantoni? Ngehliziyo uvuma ngantoni? Izindawo nezindawo kuthethwa ngazo. Pha umkhwaze phi? Now funeka abantu abaza kumazi baloThixo bamkhonzayo uphi related nabo. Basoqalisile. Now ithi iBhayibhile uyazazi indlela zami because abanye behamba unodwingu nje.
It's because bacinga bafana indlela zabo zaziwa ngabazalwane. Athi ova uba iviwe laa nto ebeqale ibingaviwa athi ewe kaloku uba noyikilile uyixelile ngoba lo ngundlela zakhe zaziwa ngabazalwane. IBhayibhile lisithi nguThixo lowazi indlela zami. Uziveza noba ndizifihlile ezami indlela. Mamela ke masiqithe kule ndawo yendlela. Ubala amanyathelo am. Mamelani bazalwane. Nanga amanyathelo. Number 1 nyathelo, 2, 3. So uThixo uba ndithathe amanyathelo amangaphi ufika kula computer uyandazi. Ukuba ndithatha amanyathelo amangapha uyofika kunoKwanele ndijonge uba ithini la vesa i-highlight leyo uyawabala. Ndifuna ukubonisa indlela uThixo abhizi ngayo ngawe. Njengoba ndibale ixesha liphi. Ndine 4 minutes ngongeta. All right. Ndifuna noba ngaphezulu kalula. Ndifuna ukubonisa indlela uThixo abhizi ngayo ngawe. Nikhumbule ukuba incwadi yeNdumiso chapter 2 ithi uyintoni na umuntu 2 okanye 8 uyintoni na umuntu lento unakekele kangaka. Naniyazi ba iseBhayibhelini lento okanye niyazi bisengomeni. Sometimes enye into kufuneka uyazi ba iphi na noba sewuyive engomeni. Because kukhona ingomeni eziculayo kanti nizicula siseBhayibhelini. Ezinye zithatha positive ngani, ezinye zithi ndiphume ngeshura. Kuphe ngeshura. Ngeke ithi ndiphume ngeshura ndifuna ubuso bayo. Niyabona lo muntu ufuna uThixo? Ufuna ntoni? Uthi ufuna ubuso bantoni? Bantoni? Yeyiphi le nkosi ifunwa phaya? Akafuni uThixo lam, ufuna ubuso bukaDavide. Nyani uphume ngeshura ngo-Absalom ngelaa xesha wayemoshe kutata imfengu egqibobulala umntakwabo. Uthi ndifuna ubona ubuso benkosi. Bangavutha abazalwane. Ndiphume ngeshura. Kuphi kona apha engeshura liphuma kuyo. Hayi niphinde niqhubeke abazalwane nivuthe. Na masizeni apha. Masizeni apha. uThixo uthi wazi amanyathelo ethu ne and uyawabala 1 by 1. So uThixo uba in fact mandingatsho noba uba lo Thixo uthethwa ngayo eBhayibhelini nguThixo ondazi kakuhle. Uba ndiye evenkileni uyandazi uba ndinyathele kangakanani noba ndingazibalela uba phambi kokuba ufika apha evenkileni ndithatha amanyathelo amangaphi soze ndikwazi mna nditsho mna ndizakhe ndingazawabala. Isizathu soba ndingawazi ndizawuthi xa ndikweza apha ndibonise umntu ndizilibala uba bendithe 6 okanye 10 na ndiphinde ndibulise owesibili. uThixo ke yena ke uyazi kakuhle into yoba uthathe iziteps ezinga umnukwa wofika evenkileni wathatha iziteps ezinga wabuya itotal yamanyathelo akhe ithi na lo Thixo ukubalela amanyathelo kuba ayithi iBhayibhile wazi ngamaxesha athile ithi uyawazi. So each and every day uThixo ukubalela iziteps zakho zithathileyo. Ukufitshane kangakanani kunawe ukwazi kanjani ukuzibhala iziteps zomntu xa ukumyeka uthi hayi hamba wedwa ngabuya ndiwaqikelela. Ukaqikelela uThixo ayithi uyawaqikelela ithi uyawabala. iBhayibhile ithi he counts our steps. Inkosi eqwalisikele uyawabala amanyathelo ethu. If kufuneka ndibale amanyathelo kaKhanya maliba ndibe ndaweni kufuneka ndihambe noKhanya ndibe kule ndawo akuyo izawuthini le into le nto uba kwayiqiqa kanje ngale ndlela ndiyenza kakuhle ibe practical ngamaboni ngoba ndifuna into yokuba
ungacingi bafana ungcwele xa uphakathi kwabazalwane. Ukho lo uthi 1 2 3 ulapha ecangwana elekubeka isinyawo bamgweleni uthi 1 xa ubeke linyathi 2 nditsho noba uyotshona phi yena noba uye bathroom uthi 1 2 3 afika kulinde. Xa uphuma uthi ndithi 1 2 3 uhambe ubuye emotweni uthi 1 2 3 ungene eteksini athi uthathe 1 2 wahlala awa edish. Xa ukufitshane kangakanani lo muntu kuwe lowenza le nto igama lakhe ke nyamazi bambani Thixo. Alikho ithuba lokuphila usindiso uliphilela abantu, uliphilela lo mamelani. Bakhona abakwaziyo ukuziphatha bedelanyana kuba bebona abanye abazalwane bekhona around. Kanti lo muntu uyathanda ukutshona phansi kwengubo afunde into ezingekhoyo efonini ngoba khona ezifoni kuthiwa smart. Ufunda phansi kwengubo ubuyayazi uba le nto bekuthiwe ayifuneki, uyakwazi ukuba azigqume kakhulu. Kanti phansi kwalaa ngubo ufunda le nto kanye ujonge ezi nto bekuthiwe azifuneki. Uphila umbalela amanyathelo kulapha naye. So ngamanye amazwi ubukelisa uThixo le nto ayibukeleyo. Do you know ukuba xa usenza into ephuma ecaleni ume phambi koThixo uthi masiyenze Nkosi? Uyazi loo nto leyo? Itsho kaloku xa isithi ukubalela zonke isteps zakho, ukubalela onke amanyathelo akho. Ngela xesha uthetha kakubi ngumntu ngenxa yoba engekho uphilo ukubalela amanyathelo hleli nawe ngoba kaloku kufuneka xa ephuma uthi kongakholwayo masamnyamazi kuthini samxelela angahluphe angabalela wonke umntu lapha wenziwa kungakholwa ke lowo. Because kaloku iBhayibhile iyasixelela kwincwadi kaYohane uba uThixo ungumoya. Kangaki into bengumoya nabomonqulayo kufuneka bangamenquli uba babonwe ngabantu, bamenqule ngomoya nangenyaniso. Andazi uba ndiseke ndavisitha kangakanani ndibona abantu bathi xa behlabelela bahlabelele bangaphakamisa izandla efuna uba bajonge uba iyangaphi injongo, babona kangakanani abantu. Bakhona nabantu xa bedlala ikeyboard ayidlala ubona into yoba izwampela nayo ukofa phela jonge uba abantu bayiva le ndawo uba iyajika kanjani uba sibampam esingapha kwala keyboard noba besinosuka kosekhona isikelela nento lentaka just because bayenza into for amehlo abantu. Ayikho into esiyenzela ukubonwa ngabantu, siyenzela lo usibonayo sebesizimele bonke abanye abantu. Sizoqala isikelela mamen. Uyayazi uba bakhona abantu abathandaza nothi kuThixo kodwa bathandaza ebantwini. Indlela abeka ngayo emthandazweni ubekela into yoba abantu bathi amen lo mthandazo wakhe. Umoya usithandaza abantu. Kubani bemele bathi amen emthandazweni wakho in the first place? Kuyakwazeka ke into yokuba sibhuti wasika uceliwe kwathi wathandaza usesicini. Asiba yinto omisici. Noba kuloo ndawo kumenywe kuyo. Khawusithandazele tata bani. Ndake ndathandaza week ngale ndlela ndikathandaza ngayo. Siyabulela phaa. Indlela yami endiqala ngayo le. Bona ke uzawuthandazela abantu bona. Hallelujah. Hey! Uyakuza qala aqhubeke nomthandazo uqale nanethi kwenze kuba awuqale kuni kwenze bazogqiba kuni. Kwenze kantoni? Sithandaza abantu umwethu. Xa senqula kubani? Sithi iBhayibhile menqule ngomoya nangenyaniso. Ngoseqala isikelelo.
xa sihlabelela sisenza into sidlala ikeyboard sizidlala kubani? Ithi iBhayibhile mbetheleni uhadi ubani umntu kuthi inkosi eqolisikelele neyivele zonke izinto sizenza kuThixo somazishiyeke sisisiwa kuThixo lokubala amanyathelo ethu. Kufuneka sithi siphuma pha sibe sesazi into yoba oyena mntu kufitshane kunathi ayingomzali wakho, ayingomntakwenu, nguThixo. Ayingobazalwane, ayingomfundisi, nguThixo. Osoqolisikelele. Once uyazi lo nyani, sokuphinde izinto uzenze ngecompromise. And uyamkholelwa bhetele uThixo. Osoqolisikelele. Jonga ke. Nyaka pofle. Khandifundele uJeremiah chapter 10 verse 23. Yake ashunyayelwa lento lamanyathelo. Inoba ndingayiphinda 7 times into mna andithethi laa nto nandiyithethile. Futhi I don't care. Osoqolisikelele. Mamela le ndixela yona ngoku. Osoqolisikelele. Jeremiah chapter 10 verse 23. Ndiyazi Yehova ukuba ayikhona emntwini indlela yakhe. Imake ndiyayazi bani? Yehova. Ayikho apha emntwini intoni? Indlela yakhe. Uyakutheni uYobi yena? Uthe uyazazi indlela zami. Ezinye ngenze bazaziwa nanguwe, but yena uyazithini? Uyazazi. Why? It's because ndiyayazi Yehova, ndibe convinced ukuba ayikho emntwini. So iyangqinelana nale kaYobi. uYobi uthi hayi uyazazi. Akathi thina noThixo siyazazi indlela zami. Uthi nguye uyazazi indlela zami. Uthi ke yena ke uJeremiah, ndiyayazi Yehova uba indlela le yomntu ayikho mntwini, kuba noYobi uthe nguwe oyaziyo. Akuthini ke ngoku qeqhubeka? Akukhona endodeni ehambayo. MasinguYobi owatyhilekelwa le mfihlelo yokuqala kunoJeremiah. uJeremiah mncinci noYobi. Andithi akukhona entwenini? Endodeni ehambayo ukuqinisela ukunyathela. Akukhona endodeni ehambayo ukuqinisela ukunyathela kwayo. Niyamqonda uba uYobi uthe indlela zomntu zikubani? ZikuThixo. Wathi namanyathelo wam uyawabala. Uthi uJeremiah esathetha laa vesi njengalithethwe nguYobi, indlela zomntu azikho kuye. Kunjanjoku nokuqinisela kwamanyathelo akhe akukho apha kuye. Why? Ngoba noYobi utshilo wathi amanyathelo abalwa nguThixo nendlela zaziwa nguThixo. So umntu ke ngoku simthatha simbeke ecaleni into yokuba ucinga uyayazi le nto ayenzayo, ayazi. Niyandiva nje? Niyandiva? Niyandiva? Niyayibona uba ilula yonke le nto? Amanyathelo akho awekho kuwe. In fact ayinguwe olawula indlela zakho. Zilawula ngubani ke zakho? Xa kukhona into ekufuna enkonzweni nekufuna kwindawo ofuna uba kuyo, kuba nowinayo. Nabathi thina kondithi. Nabathuleyo bathi caka. Ngubani oyena olawulayo? Ngubani ogqiba ixesha elinintsi lobomi bakho? Okanye ke nifuna ndithi ukuyibuza le nto ndithi bekumele uba ngubani? Nangoba nikaphendula? Ngoba uyazazi uba ngubani ulawulayo kuwe. Ngozoqolisikelele. Uthi uJeremiah ayikho mntwini indlela yakhe. Namanyathelo akho ukuqina kwawo, ukuqinisela kwawo akukho kuwe ngokuthanda kwakhe.
Inkosi eqolisikelele. Ndifuna umbone ke uThixo sewuhamba uphuma usiya kuya khona ekukhawuntela steps. Qho ngoku uhamba uyazibala. Ndikhumbula ndiseGeorge yazi bazalwane. Ndisuka kwenye iRes, ndisuka esikolweni apho sasifunda khona ndiya kwiRes kudekelela zihlala kuyo. Xa kukhona into ebesibhiziyo ndaphuma ebusuku. Xa ndisiya kule ndawo ndiya kuyo ndihlala kuyo. Ukuhamba ehlathini ngephaya nandisenza iforestry. Akuke kube lula nje kuhamba ehlathini kibe khona abantu ithi usehlathini apho nenqondo. Ikwenza ube nentlungu zoba usehlathini ngoba ungaka. Laa nto njena ikwenza kube kuntlonanyana uba yeyi usehlathini kodwa kule ndawo nyekabe. Konke mamnjoye ndisehla nje itekela ndlela. Zimane zame entlonto iyazama ukuzisusa. But ndiye. All of a sudden ndivele ndibone kukhanya iwesi kwakukwinkungu la mina kumnyama kwakukwinkungu le nayo ke ngoku iphinde izenze ezinye iintlungu uyayibona. Ngoku kuvele kukhanye and okukhanye ke ngoku apho kundimangalisa khona ndiqale ndaqala yinyanga mhlawumbe ke ndingathi yiyo. But ke ngoku kundimangalisa khona njengoba ndihamba njena ndibona into yoba andiboni ngapha ngapha kurawundi khona kusisangqa futhi ke ayisosangqa endibona uba bekulayite into ethile apha njengoba babona ilight mosphezulu xa sedolophini ayizizwe zilight ngoba okuye ndihamba ezo sangqa ziyaqhubeka naso uba ke yilight inoba yiloo light ilo hlobo yayo ngoba kaloku ndiyayazi uba ukholo lwethu luyashiyana. But ke ndinibalisela le nto ukusuka apho ndandisuka khona ndide ndiyofika apho ndifika khona serawundi isangqa silayitile. Inkosi eqolisikelele. Now ndiyibone ke uba uThixo uyakwazi ukusingqonga futhi uyayazi naxa ngabana kukhona ibhidi efiye kodwa umfakile naye. Inkosi eqolisikelele. Ayazi into yoba ndingayikhupha kanjani na le nto. Nangoku njengoba njena sikweli lizwe likontrolwa ifiye too much. UThixo uyayiklina ifiye but siza kuva uba uyiklina kanjani na ushiyeke wena ukholo lwakho lokuya. Masaqolisikelele. Nayivala kantyelele ke ngoku kwiNdumiso u-37 undivulele verse 23. Ndumiso chapter 37 verse 23. Amanyathelo omfo aqiniswa nguYehova. Babesithini uJeremiah? Hayi bazalwane ndifuna into yoba nibone into yoba aba bantu ndithetha ngabo ngabantu abangafaniyo. But aba bantu bengafani benjena yenye into yakwenza uqine elizwini into yoba ilizwi alibhalwanga ngumntu. Yazi xa bepopena ababhishophu bathi bangoobhishophu. Nyandiva? Ndithi betheni? Bepopene. Benamagama obubhishophu. Uthi xa kokuphendula into yoba le nto ihamba kanjani na athi kaloku neBhayibhile niyikhumbula uba yabhalwa ngumntu. Bovela umazi into bupopena ngathathethe kanjani. IBhayibhile iyasixelela uba iBhayibhile ayizange yabhalwa ngumntu. Funda incwadi kaPetros. Iza kucacisela kakuhle into yoba ababebhala babephefumlelwe nguThixo uba babhale le nto uThixo afuna kungene yona eBhayibhileni. So abeBhayibhileni akungenanga nto ibimele bayikophaya. Nditsho nengoma yazo ingoma le ndingakwazi uyiqiqa kakuhle ayingenanga ngemisteyiki. Inkosi eqolisikelele. Nayibona ndlela yonke into ephaa uThixo beyixelela thina ukuze sazi into kunguThixo. Now ndithethe ngoYobi andithi ndithethe ngoJeremiah. Aba bantu bathetha into enye. Ndithetha ngobani? NgoDavide.
uthini uDavid? Uthini? Ebesithini uJeremiah? Akungokwakhe umuntu ukuqinisa amanyathelo akhe. Now indumiso 37 iphendula uba xa ingayiko kwakhe ubuyeke phaya uJeremiah. Uyamqomba omnye uyayithetha ayeke. Uyobe uyithethe ngokuthi uyawabala amanyathelo awo. Inoba ngubani ke ondenza into yoba ndikwazi ubaqinisa amanyathelo awo? Wathi uJeremiah, hey, ndinento ethi yobi, ayinguwe nje bewabala njena, ayinguwe nokwazi uwaqinisa. Wafika uDavide wathi, mamelani bazalwane, amanyathelo omuntu aqiniswa nguYehova. Ndiyifumene le nto. Uqale wayitsho uyobi wathi, uyababala. Wathi uJeremiah awaqiniswa nguye futhi kwawona. Akoneli nje uThixo, njengoba uThixo ehambe ecangkwakho njena, akathi 1, 2. Uthi 1, uthi xa ukekela, athi ma straight, aqinise. Aphinde athi 2, 3. Uthi xa ungathi ungatatazela, athi straight, straight. Ukufundisa ukuhamba. Ngasokwalisikelela. Niyayiva le nto? Uthi ke ngoku aqiniswa nguYehova. Qhubeka. Ayithande indlela yakhe. Ayithini? Ayithande. Ithe ngamanyathelo kabani la aqiniswa nguYehova? Ngawomntu ne, ngawomfu, ngawomntu. Andithi? Ithi iBhayibhile yesilungu ke na ke special King James, the steps of a righteous man. Lo muntu sithetha ngayo ngumuntu otheni? Olilungisa. Amanyathelo akhe aqiniswa ngubani? Yebo. Ifuna uyithathe practically iqala lento kwenze buze uthi emveni kwangoko uzojonga uba uThixo umbeka ndawoni nebomini bakho wena. Ngoba izinto zikaThixo uzazifumana ngokweposition uThixo umbeka kuyo ebomini bakho. Nindivile kule ndaba? Niza kuyiphinda. Nindivile? Ndithi izinto zikaThixo uzazifumana ngokweposition uThixo ombeka kuyo ngokubhekisele kuwe. Ndithi ke, ndithi. UThixo umdistansile kumbone phaa ngapha kwengqimbo zamafu. Uzawusokola kwangaloo ndlela yengqimba zamafu ukuze ufumane izinto zakhe. Nendivile? And yonke into oza kumbona eyiyo uThixo uzambona engungapha kwengqimba zamafu. Until ufumane into yokuba uhamba phecankwam ugayide amanyathelo am andincede ndingawi uba ndikhubekile. Uthi sorry aphinde athi qhubeka. Kwaseqolisikele. Niyayiva le nto leyo? Ezi zinto zinjengezi uthetha ngazo sesilungiso uba ucinga bafana into uzawuhamba kakuhle isuke ingaphumi kule ndawo ucinga uzawuphuma kuyo. Sizinto esidibene nazo nathi apha endleleni. IWest uba ke mna babentlonta apha esiqwini kum. Leyo lwaluko. Qha bantlonta. Bayakwazi futhi ukukuplenela aba bantu abo ungabe wathetha kancinci. Aba kuthiwa sifemeli. Bantlonta, bandihlonyela. Bathi bezenza izinto zifana ndathi ndiyazazi mna and ndiyayazi into yoba bendithe andifuni into njengale. Bayazenzela bona. Ugqiba kwam ndathi bendicinga abafana bayifemeli yam. Yi-end yobufemeli between mna nabo. Leyo namhlanje. Ngale mini bandihlonta ngayo. Andithi wenze kanjalo ke wenayo kweyakho. Mna yazixelela into yoba uwazi lo mntu ndizamthemba kuthiwa ngutata omncinci nto ndimxelele kakuhle ndisimsile ndizamluka kanje nakanje. Ogqiba kwakhe namanye into yam ndazixelela into yoba uphele namhlanje lo mntu omncinci. Ndizondanga qha ke ndiyeke ukuba ngutata omncinci naye mna. Uthathe ndizalane naye, uzalana nabanye abantu basekhaya. Mna ndizalana nabantu endithi xa ndisithi iBhayibhile ithi bevele nditsho xa iBhayibhile. Yaphela nomini.
Unfortunately ke uba ke ndayigqiba into ndiyigqibile akululanga umuntu aphinda nditshintshe naxa ndingekayigqibi kanti ndayigqiba awuzundibisa lula ngozoqolisikelele ungayigqiba wena ugqibe kodwa uba ndikafikelela ekuyigqibeni andikayigqibi kakuhle iwesi lokuba ayikhange ndimananiswe ndincede wena uthi ilizwi lithi uphinde uthi nelesibini lithi uphinde uthi neliya lithi ndigqiba lula ke leyo uba yintetho nje yobulumko hayi uyandizama ngozoqolisikelele now nguThixo olawula lona amanyathelo yiyo le nto ndi-persuaded uba nguThixo olawula amanyathelo ethu. It's because ndiva abantu abohlukeneyo baphile omnye iminyaka mhlawumbi 100 emveni komnye omnye iminyaka 2000 emveni komnye kodwa bethetha into inye besithi umntu okhokela amanyathelo omntu nguThixo. Indenzeke le nto ndiyikholelwa nguye uThixo. Ngozoqolisikelele neyibale kubani Thixo. Khandifundele ke ngoku ubufunde uNdumiso uchapter 37 ne wafunda u23 uthi 31 year kwapha uNdumiso 37 umyalelo woThixo walo usenhlizweni yalo akayikuhenxa amanyathelo ayo. Umyalelo kaThixo usenhlizweni wantoni welungisi. Ithi nenye iBhayibhile le lisoloko liubambile umthetho kaThixo alisoze licebuke kuwo nanini na. kuthethwa ngelungisa apha kuthi walithini ukuze amanyathelo alo liwagcine elawulwa nguThixo. Lisoloko liubambile umthetho kaThixo. Lenza njani ilungisa? Lisoloko liubambile umthetho kaThixo. Alicebuki phi emthethweni. Itsho iqhubeka uthini ke nanga? Okanye kuyiqalele. Umyalelo woThixo walo usenhlizweni yalo akayikuhenxa amanyathelo ayo. Once umyalelo kaThixo now sijonga alright ima even phambi kokufunde lo verse khawumbuyelele babuyobi uthathe uchapter 14 umfundele uverse 16 Uyobi chapter 14 verse 16 Verse 16 kuba ngoku uyawabala amabanga ami akuzigcinile ngenxa yesono sami. Alright kuba ngoku uyawathini ndifuna ufunde kwenye iversion kwenze manje iziba ikhona nethetha le kufanele lithetha yona ndiqonda uba ingazi ngavakali kakuhle ukukekela kona ngiyozibala izinyathelo zami ungaziqwalaseli noko iziphoso zami. ayo question imnandi ke xa uyifunda kuKing James izawuthi uyawabala amanyathelo am. Since ndikwazi uyawabala amanyathelo am kungathi kanti awuziboni izono zam. Nansi into ayithethayo la verse. Xa unguThixo obala amanyathelo am ndingaba sisidenge kangangento yoba ndingacinga bafana izono zam awuziboni. Nansi into ayithethayo la verse. Nyandiva amanyathelo am yimake nyhani ke jonga uThixo uhamba nawe kuhamba khona. Xa ucinga ukona xa ekwazi ukubala izithethe ozithathileyo angakwazi ungakuboni uba uyamosha ngoku ngenxa yoba awukho ncama abazalwane. Into edala uba kubekho nevesi enjena izama ukuvuselela into yoba uba uThixo ndiya ndafikelela kule nto yoba nyhani uyababala amanyathelo am xa ndihamba. Ndingakwazi kwamna loo ndiwazi uba amanyathelo am abalwa nguThixo ndicinga uba fana xa ndisona uThixo akandiboni. Ithi ke ngoku lo that is why ke ngoku sihamba siye kwiNdumiso 37 uverse 31 apho athi yena
uThixo lo ubala amanyathelo akho. Niyayiva le nto? Ithi no-37. In fact, ukuba ndigcine umyalelo kaThixo apha enhliziyweni yam, nguwo oza kundinceda ukuze ndithini? Utheni kanti uDavide ku-37:23 uthe mfundi amanyathelo omfo aqiniswa nguYehova. Now u-31 usixelela ukuthi uThixo waqinisa kanjani amanyathelo omntu okuthiwa ngumfo. Waqinisa kanjani? Umfo kufuneka athathe ilizwi likaThixo aligcine phi? Enhliziyweni yakhe. Kufuneka athini umfo? Funeka athini? Athathe ilizwi likaThixo aligcine phi? Enhliziyweni yakhe. Once athathe ilizwi likaThixo aligcine enhliziyweni yakhe, uthi ke ngoku egqitha phaya uzawutsho angathi akaziyeqa. Uyayibona ekugqibeleni ihambe ithi ukuthatha ilizwi likaThixo. Mamela ke, eyona nto endifuna uyazi into yoba uThixo kufitshane kunawe ngaphezu kwabantu bakokwenu, ngaphezu kwabazalwane, ukubona bengakuboni. Ubungayigcina kuloo ndawo ngeke uthi xa ukude kunabazalwane ukuthi ndathi makhe ndibise. Sebengakuvanga abazalwane uba uyaxoka. Lo ubala amanyathelo akhe uyakwazi wakho, uyakwazi uba wenza ntoni ngoku kule ndawo kuyo. Uyabona uba nanku ubani ethetha ubuxoki egameni lam, kuba ithe iBhayibhile zonke izinto masizenze egameni likaYesu. Ndithe egameni likabani? So xa uxoka uxoka egameni likabani? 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 Yazi abantu, uxoka egameni likabani? Abanye base bakhumsha ngoku, abanye bayasala. Andibano bathi Satan noba bamthethe isibini noba bathi Yesu noma my ibethe omnye akazi noba uthi ubeza uSatan noma uthi besithi Yesu. Uxoka egameni likabantu ngoba ithe iBhayibhile noba uyathetha noba uyatya noba wenza ntoni yenze egameni likaYesu. Ndithi ke mna ke senzi wena unolophawu loba izinto zenze egameni likaYesu, use egameni likabani? Uxoka egameni likabani? Mangazalwane ndisabuza ngiyaqonda. Uhleba egameni likabani? Zonke izinto zenzeni egameni likaYesu. Kuba nitheni na nifuna uphila lo mpilo. Ezuzenzayo uzenze egameni likabani? Ndibuza ukuzenza egameni likabani ezingekho apha eBhayibhileni. Ngasaqalisile. Nayibona? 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 Wena ulebhelwa ngeliphi igama? So, ngamanye amazwi xa bebona abantu uxoka nabo bexoka, bakwazi wena uxoka egameni likabani? Since inguwe nobu sithi hallelujah, since ani ungayiki ya uthi since kuba kungamkela uYesu engamkela nje nithini uthi yazona masaboyika nosindiso wenzeni
kwasekwalisikele nayive. So yonke into yenzayo yazi into yoba ithe iBhayibhile uyenze lusuku lukaThixo, uyenze egameni likaYesu. Ubuzithathile wozibeka kuloo position yoba ezenziwa ndim zenze lusuku lukaThixo. Xa uxoka usuzukisa bani? Zenzele usuku lukabani? LukaThixo. Yiyo le nto kwesithi ukona is missing the mark. Ubhutana nepoint kumele uba uyakuyo. Just because uphume kwimark yakho ngoku uyodwambuza kumele uba ukho khona. Immediately xa usindiswe manyano, umamkele manyano uYesu, uqalisa uxoka. Kukwinto eBhayibhile, kukwinto elizweni uthi umoya wakho ngokona ngoku. Irombo into uzayenza, irombo. Ayo yalapha kobubomi. Uthi wena ndasikhulula ngapha ayikho enye into enza kwenza yona. Hayi khayenziwe into lento. Khayenziwe. Ikhona into ethi bangaphakathi yithi nguwe kuba nguwe lo wenze lento. Ulwa nayo ude uyofikelela ekumisishini imark. Kumoya wakho ke lo usindisiweyo lo wasindiswa kuqala ungekasindiswa wena lo uthetha lo. Uma ndixelele into yoba lonke ixesha uzawwenza into erongo isazela sakho sixelele into yoba ubudeko buzabenza. Sixelela ngqo. Yinkani likwenza uqhubeke uyenze kodwa uyefa into yoba kufanelekanga uyenze. Inkani isuke enyameni ngoba imisebenzi yenyama zange ihambelane nemisebenzi yemoya. Kwasekwalisikele. Inyama yakho iyaqeqeshwa elusindisweni. Umoya wakho wasindiswa mhlusamkele uYesu. Awuthi cwaka xa ufuna ukwenza into erongo. Iyaqeqeshwa. Ungazibe nemistake yokuthi wayiqeqesha wayigqiba uyasixokisa. That is why esithi uPawulos ndisuke ndiyiqeqeshe inyama yami kwenze ba ndingathi ndizishumayela indaba ezizilungileyo ndibe ngumlahlelo. Ube bengakho ivesi etshoyo ngekuba siyakwazi ukuthi bazaba ndisebendixokise kakhulu. Bazaba nakuthi thiki. Fana nomlomo. Uyaxoka. Futhi luda ukuthi thiki xa kusithi thiki kakhulu ke kulo bovela umazi. Iyaqeqeshwa. Uthi kuPawulos iqeqeshwa nange-fasting. Ithobele le nto umoya uthi yenza yona. Uba ke waphumla nje wathi dunumva. Iyawuthi inyama betha abantu bashawute. Wakwenza umbono uzawuyenza futhi loo nto leyo ngoba inyama zange uthi hayi kuyo. Kuthi gqikuthiwe napho umntu uyagula mbeka izandla ayeguzulwa uvela uqonda uba yithi inyama wena uyabhebhezela kuwena. Uthi xa funeka uthi ngegama likaYesu just because azange wayiqeqesha into yoba izikwazi into yoba izazi into yoba kuphi abindlela khona ngakungangeni khona. Xa funeka uthandazela ngena inyama yakho ngena ukholo nomoya wakho. Uba isithini isimo osibonayo you don't care vele ibingayinguwe ugqirha waloo mntu uYesu. Then uthi mike ntoni ke ngoku? Asaqalisikele. Niyazi lapha izinto zabantu. Niyazi? Ndithi yintoni lena? Okay. Mhlambe Indumiso 119 uverse 133. Ziyena kwamba esibizeka kakuhle izinto kangangoba nawe ungasikhumbula. Indumiso 119 uverse 133 I think angakuxelela into abawenza kanjani na. More than Indumiso 37 verse 31 esithi
Lumiso 119 verse 133. Qinisa ukunyathela kwam ngentetho yakho. Kusathethwa ngantoni apha? Ngamanyathelo. Oko besivula sithetha ngantoni? Ngento edibene nomanyathelo, ihambo yakho. Oko bekuthethwa ngayo. Qinisa amantoni? Uwaqinise ngantoni? Zitsho zonke eziBhayibhileni. Zitsho. Ithi nayo yatsho. Leyapho sisonke. Khawundisekele ngokwesithembiso sakho. Ungandiyekeli. Alright. Yona lento ithi qinisa amanyathelo ngentetho yakho, ithi waqinise ngelizwi lakho. Intetho kaThixo yintoni? Lilizwi likaThixo. Yintoni le nto iqinisa amanyathelo omntu? Ucinga bafana olala avuke engalazi noba ilizwi liyathethwa liyafundwa azawuqina amanyathelo akhe. Right. Mamelani ke bazalwane bami. Abe kudala esindisiwe kodwa bengakhathali ngokwelizwi, abasanda usindiswa sheme, abasafuna ucaciselwa. Siyababonela abazalwane abamamkeleyo uYesu mani nababuyeleyo kuYesu. Asinanto bebisithi ilanda imvelaphi yokuba bethini umuntu uqala kaThixo. Mamkele uYesu ngoku. Siqhubeka naye kule ndawo kuyo. Kwaseqolisile. Mamelani bazalwane. Ningaze nibe tempted uba umuntu nimlanda imvelaphi xenyini. Uke watsho la mzalwane yaqonda mhlawumbe uyayitsho le. Enenene sitsho njena asingobantu bokumlanda imvelaphi nobewini. Ingxaki yintoni? Asinazulu. Kunjalo nje kwezinye izinto sizenza ingathi izulu libelethu lelikaThixo. UThixo umbuyisile umntu wakhe, umbuyisile. Wena hamba naye uthi enkosi ngokuThixo phinde wakufaka endleleni sihambe kuyo. Ifana nobengasindiswanga, noba uyamazi bebehambe eyiphi distance, akukho ndawo noba beyiprostitute umqondo into yoba lo mntu ugood kumsebenzi wokuprostitute. Anditsho nje ebeyinkathini, ebeyiprostitute. Niyayibona uke uThixo wamsindisa, uhlambe yonke le nto, akambuye lowa ngomnye umntu. Same applies kwebewile wavuka. Ndifuna uba izinto nizigcine bazalwane ngoba zindlela emele abantu singabona ngazo ezi. Singabeki silinge sibadodobalise befuna ukuhamba noThixo. Nawe ke wena usindisiweyo noba ubukwayeka wathini, ungathi ubona abazalwane ingathi bathini mhlawumbe abanye ngathi bahleka kancinci. Ngenze babasikelelekile ngokubatyisa ilizwi uthi abandamkela. Nawe awuzange zokwamkelwa abazalwane, kambe utsho nalapha ngaphambili uba wamkela abazalwane. Uthe wamkela uYesu, nguye okwamkeleyo. Nawe usindisiweyo noba baye bapopana wangathi bathethe into hayi batheni, uzikhumbule wamkele uYesu. Nayiva ndithetha funeka izinto sizazi kakuhle bazalwane kwenza uba singapopaniswa. Azange ayinda yamkela into yopopaniswa ngabazalwane. Bayakwazi ukhetha nabazalwane. Ukhona ulapha uzibhatha uhleli wedwa esitulweni. Iyayazi le nto yenzeka kakhulu. Maxesha amaninzi babulisane babethane baphezulu kuthiwa Wi-Fi mani. Xa kufika bakwethu uthi hey, ngambe yapapho. Don't worry, mabahawulane. One day ukhona uyawusindiswa a-high five yena. Kuzoqalisile. Bayeke badlule, yeka futhi bakunika ithuba lokucinga ngoThixo. Mabadlule, ngenze babe bawucingisa into ezingekhoyo. Vele thetha ngabo bakwabo, bekundixelele into bayizathu. Kuzoqalisile. Ngifuna ukuthi bangumzalwane ostable kule ndawo kuyo. Uthe umamkele uYesu ngoku. Thank you. Hlala elizwini ufuna uYesu. Ungafuna abantu. Abantu soze bafumana. Baphethe sithi omnye umuntu noba ungababhalelekile awunokwazi bagqi. Ayiqondi into yoba inzima le
Jodwa. Basoqala isikelele. Ngoba ithatha kanti unozuzama kodwa ayibanjalo. Kuthiwa nokungamgalela ityiwa awunamqala. Niyaqaphela? Wezama uthetha ipoint lo mntu yokuba asifuni bantu nasenkonzweni asifuni bantu sifuna uThixo. Uyigcine emazantsi enhliziyweni yakho lona. Sebathi xa bengathi bayakukhetha andisandane lolo apha. Fine. Uyesu kuphi yena kubala amanyathelo akho? Kunamathambo akho. Thetha naye. Uthi Nkosi ndililolo wabhekisele bazalwane bami. Kodwa at least ndinomhlobo onguJesu. Kunojana, hayi kuthi kanti ngikwazi uhlabela. Uyayiva le ntokazi. Lo, ibasoqala isikelele. Ndikanti ngikwazi ngalendlela yakho. Ibasoqala isikelele. Ndithi ndinomhlobo onguYesu. Nabo bebalekela bakude abazalwane, kodwa ndinabani? Wazathi xa ndiqala ushukumo, athi yeke masiqaleke lokuqala ke ngoku. 1. Bayeke. Balibele noba babalelwa amanyathelo bona. Baleka umuntu asaduma. Kodwa wena uyazazi uba amanyathelo wakho ayathwala? Eba. Hala elizwini, le nto ilizwi likufundisa yona, udibane nomuntu uba ucacelanga kakuhle lo vesi uyifundileyo, aku-explainele okwayo njena, uqhubeke leyo uyifumeneyo into yibambe apha elizweni. Kodwa into eza kuqinisela amanyathelo akho lilizwi. Ayingabo futhi naba bantu bajongileyo. Yiyo le nto nam ndingavukanga ndingashumanga abantu azothetha yonke into endiyaziyo lapha elizweni. Ndikubalisele boodyakalashe bathini komnye udyakalashe. Ndikubalisele kumvulovu wathini kumvulo. Ngombo qatha kakhulu lona nalowa. Ibingasukusandawo loo nto. Inye into yokusandawo lilizwi. Nendivele bazalwane? Nendivele? Yintoni? Uyawuqatha nalapho ngoni sekubona umoya uyabhudla abantu. Bangatshona kule kona ikolofeti. Uba ngatshona kule ikolofeti. Ubumamela yonke imimoya lebhudlayo. Uyaqatha ungayazi into bangena imivumo kaYesu. Ilizwi. Niyandini? Athi uThixo nguye oligqirha lethu osiphilisayo. Uyawulahlekana nozonke. Kanti kuhlele elizwini zawushikizisa. Niyaziva na ezi zinto? Kubani okufitshane kuwe kakhulu? Mamakho ne? Bese kulandela ke ngoku abantwana bakokwenu. Andithi? Kubani? uThixo okufitshane. Even kunalo moya uphefumulayo. Apho utshona khona noba kumnyama kangakanani na, uThixo khona kuloo ndawo. Yile nto athi uDavide nguye mosilona athi amanyathelo omntu abalwa nguThixo andithi? Uyamazi uthini ke ngobhekisele noba ndihamba ethunzini. Bantwana? Andiyi uthini? Andiyiboyi kakhulu. Ngoba utheni? Utyhilekelwe yile mfihlelo ndigqibuyithetha kuwe ngoku. So uhamba kuloo nzonzobila awukwazi kuyika because uyayazi unawe uThixo. Abantu abaninzi besifa njena zizifo bafiswa ukuse base bangenisa ukuyika kwalapha eguleni kwabo. Badikileka ke ngoku. Niyakabela? Thixo uthe ndinawe soze ndikuyekele soze ndikushiye. Ibambe kuloo ndawo. Niyazibezini? Niyazibeka? Banayoleke umuntu qethe wasenza. Cela u-MC eze ngaphambili uba ngathi kanti ukhona umuntu ongasenziswanga. Andizi kumvalela noba besibizela lo xesha ngoba besithi maqale ngayo. Benzenzela into yoba ngamaxesha amaninzi siyana siyilibale le ndawo siqhubeke nezinye izinto. Angeza ngaphambili ngoku hlakelweyo kodwa kona sihlabelele into yoba sizoqhubekani sithandazile. Yho Joma ndiya-emsa. Siyabonga Aba, siyabonga, siyabonga.